Teˇ viˉ ve ceh maˇ kaꞈ na, teˇ g'aˇ leh maˬ k'awꞈ paˇ te. G'a te na leh na, hk'e le, bon lawˬ yaˇ taˍ ve. Oˇ ve, awˬ kaˬ laˇ e, Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve, a nyi oˇ ve, Zoom hpehꞈ ca geh la tawˇ ca daˇ ve, a nyi hpawˇ, mvuhˇ suhˍ naˉ leh zuhꞈ laˇ geh ve hpawˇ, tawˇ ve ceh le a na te lawˬ ve, shaˍ bawehˇ lo leh diˇ diˇ tuˬ ve paˇ la leh hk'e te ve, awˬ yanˇ g'uiˬ ca law tawˇ ca ve le maˇ cawˇ lawˬ. Teˇ pawehˇ, a nyi awˬ mvuhˇ piˇ hpawˇ ve ceh hpawˇ na miˬ shawˍ hpehˇ hpawˇ na miˬ shawˍ a nyi hpawˇ mvuhˇ piˇ hpawˇ hk'e te leh, awˬ yanˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ pa taw, ngaˬ liˇ a meh, iˉ viˉ nyi maˇ gaˬ e meh, a ve ceh yaˇ miˬ a, k'awꞈ dawˇ e yaˇ yaˇ lo iˉ viˉ nyi hpawˇ gaˬ e la, G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ mvuh ve yaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi a ngawˬ ha shaˍ leh, awˬ ceuˬ g'a lehˬ awˬ htaˇ lo, awˬ shehˍ kaꞈ leh awˬ bon na chehˇ ve, ha ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ e jaˇ, daꞈ jaˇ, biˇ jaˇ leh chi pa taw leh, a nyi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te ve uiˍ htaˇ lo, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ piˇ maˇ taˍ hawˇ ve, bon yehˬ lo kaꞈ heˍ mehˉ awˬ yehˬ lo te yaw miˬ hkaˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ piˇ mvuhˇ piˇ kanˉ te k'oˆ ve, bon lawˬ leh hk'e te leh te ve hk'e te yaˇ g'a mawˬ yaw hk'e te, a meh a nyi awˬ ceuˬ htaˇ gaˬ leh bon yehˬ hk'aˬ ne cawˇ, awˬ ti hk'aˬ ne cawˇ, chaw liˇ maˇ jaˇ yaˇ pa taw, chaw liˇ hk'a pehˍ vaˇ laˇ leh, tawˇ geh chiˇ mvuh tuˬ te ve, hk'e le a meh ce, awˬ yanˇ shehˍ awˬ hk'aw lo awˬ tcuh yaˇ maˇ daꞈ yaˇ pa taw pandemic awˬ hk'e ve a g'a kaꞈ leh, nyi ma liˇ hk'aˬ ne a maˇ tuˬ hpehꞈ ve lo, hk'e te teˇ pawˆ ngawˬ ve, awˬ bon cawˇ jaˇ. Chi ve a nyi bon yehˬ lo k'ai maˇ gaˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ chi ve ha hk'aˬ ne a, awˬ g'aˇ maˇ yuˬ shehˍ pa taw leh yehˬ hk'aw lo chehˇ leh bon maˍ ve, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngawˬ a meh a lehˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ, hkaoˍmonˇ chi miˇ ve a nyi maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ na co lo, maˇ mvuhˇ miˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ tawˉ ve meh. Laˇ mvuhˇ miˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ tawˉ ve oˬ. Hk'e te pa taw, chi hpawˇ ngawˬ ve awˬ bon cawˬ a, awˬ lawn ve, hkaoˍmonˇ chi miˇ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ uˉ daˇ ve, a meh ngaˬ hehˉ teˇ ceuˬ te chehˇ ve awˬ Wednesday mvuhˇ shawˉ ve geh leh, saˍ laˍ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ liˇ laˇ ve teˇ hpaˍ la chehˇ a, Htaiˇ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ liˇ, maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ liˇ uˉ daˇ leh, a meh chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ geh ve chi ve ha uˉ daˇ chehˇ yaw. Bon yehˬ lo maˇ laˇ le hkawehˇ te leh, g'uˇ sheˍ kanˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve ha, awˬ hk'aˇ ceh ca naˬ ngawˬ leh ca henˇ leh ca g'uˬ ngawˬ chehˇ yaw. Hk'e te, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ k'ai hk'a shuˍ law, chaw yaˇ ve awˬ liˇ kuˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ lo k'ai yaw ceh teˇ hpaˍ, a yeˇ maˇ yuˬ lawˬ hk'e le Laˇ mvuhˇ miˬ teˇ maˇ g'awˬ, a ceh a nyi awˬ peuˬ maˇ taˍ te te leh ve a yeˇ yuˬ chehˇ law. Hk'e le awˬ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, shu saˍ laˍ, Kaˇlaˇ ve, Kaˇlaˇ geh maˇ k'oˆ, Htaiˇ geh maˇ k'oˆ, henˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ shehˍ hk'aˬ chehˇ ve hkawehˇ hkawehˇ te ve, bon yehˬ lo laˇ ve le ve awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ g'a ca leh g'a hpawˇ leh g'a henˇ leh, awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ g'a kuˉ daꞈ ve shehˍ shehˍ shiˉ kaꞈ yuˬ tehꞈ maˇ g'a sheˍ. Ve teˇ chehˇ awˬ nyi le awˬ yanˇ cawˬ leh geh gaˇ ve, geh awˬ laˇ awˬ g'aˇ ca piˇ le daꞈ henˇ kiˇ yaw kiˇ le jaˇ daꞈ. Saˍ laˍ mvuhˇ teˇ hpaˍ geh lo shu te jaw sheˍ, mawˇ jaw yaw mvuhˇ teˇ hpaˍ geh kaoˇ leh, tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ hpaˍ liˇ, na shiˍ cawˬ yaw dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ve teˇ hpaˍ liˇ, henˇ kiˇ jaw kiˇ maˇ jaˇ lawˬ hk'e te pa taw, a shu maˇ k'oˆ a nyi, awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu geh ve ve, a nyi maˇ ve liˇ shu geh geh g'a haw. A nyi ve shu ve naˬ ve yuˬ leh geh ve ve, a shu geh liˇ geh g'a hk'e te la leh, a nyi ve awˬ hoˉ te leh host te leh hk'aˬ ne hpaw ve, a nyi ve a viˇ law mehˍ, saiˉ ve teˇ lawˬ ngaˇ chi, hk'e liˇ yawˇ g'a leh geh g'a haw mehˍ. iPad, iPhone hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ, laptop hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ liˇ geh g'a laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te yehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Kaˬ lo liˇ tawˇ yaw shaˉ yaw liˇ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ hk'e te g'a mawˬ ve yaˇ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ leh a nyi Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ. Kaˇ laˇ geh kanˉ ca te teˇ yanˇ, kanˉ te chehˇ yaw yanˇ hk'aw lo nyi tawˇ ca awˬ daˇ yeˬ. Chaw daˇ yeˬ, daˇ yeˬ oˇ leh hk'aˬ ne kuˬ kuˬ mehˍ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ lo liˇ, Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ a yeˬ hkawˇ te leh nawˬ maˇ daꞈ jaˇ yeˬ hkawˇ te nawˬ maˇ daꞈ ve le yeˬ ve yoˬ leh, oˇ ve neˇ a le k'oˆ a le nyi mawˬ maˇ shaˍ g'a awˬ kehˬ le. Awˬ cawˇ cawˇ e kaꞈ miˬ daꞈ te leh hk'e te, ngaˬ le kaꞈ miˬ ve a. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aˇ cawˇ haw nawˬ yaˇ miˇ gaˇ ve, tcuh dawˬ bawˇ chehˇ la chiˇ ve leh yehˬ lo taˍ laˬ ve g'aˇ ve yaw leh k'oˆ e. Yehˬ liˇ hkeh g'a te maˇ heˆ ceˇ, yaˇ miˇ daꞈ yaꞈ g'a ca chiˇ ve leh ngaˬ oˇ kehˬ kuˬ hkeh liˇ k'oˆ a mehˍ. Hk'e te, nawˬ maˇ daꞈ jaˇ lawˬ leh kuˬ leh leh, kehˬ yeˬ liˇ, kehˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ liˇ mawˬ ve nawˬ yawˇ la. G'uˇ leh oˇ hk'e te kehˬ ca kaˇ na nawˬ maˇ le hk'e te ve a nyi chaw oˇ hk'e te maˇ cawˇ lawˬ leh, hk'e te a nyi chaw yeˬ ve, nawˬ maˇ daꞈ lawˬ leh kuˬ maˇ lawˬ mehˍ laˬ shuˍ maˇ heˆ lawˬ ve yoˬ mehˍ laˬ leh hk'e te maˇ kuˬ a ceˇ oˇ hk'e te leh, daꞈ lawˬ ve yoˬ ve hk'e te hk'e pa taw awˬ liˇ maˇ shuˍ daꞈ. A nyi te chehˇ yeˬ liˇ, naˬ lo shu, awˬ ba awˬ miˇ te la chehˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ liˇ oˇ hk'e te leh cawˬ yaꞈ pa taw a nyi shaˍ te chaw ceˇ ve ha chaw hk'aˬ shehˇ liˇ chi lo, vaˇ teˇ hpaˍ geh vaˇ taw tcuhˇ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ cawˬ ve awˬ liˇ oˇ ve kuˬ lawˬ hk'e te, oˇ hk'e te g'a henˇ g'a mawˬ ve yaˇ oˬ. A meh a, shaˍ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ mehˍ. Awˬ meh awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi ve liˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ a shaꞈ pa taw k'awꞈ g'a miˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˇ laˬ sheˍ. Awˬ hk'aw lo nawˬ ha kuˬ piˇ tuˬ nyi ma taˍ leh, dawˇ hk'aˇ taˍ leh laˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma i kiˇ, g'aˇ nuˇ kiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ ceuˬ chi ve nawˬ awˬ bon k'awꞈ na a sheˍ. Awˬ caˍ k'awꞈ caˍ ve sheˍ. Awˬ caˍ caˍ leh awˬ g'aˇ hehnˇ leh awˬ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ a kuˬ piˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ, kuˬ hk'aˇ yawˬ hk'aˇ leh leh hpaˍ nawˬ ha chiˇ a chiˇ taˇ laˬ leh, yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo te hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh geh chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Yaꞈ pehˍ a maˇ gaˬ e chaw teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ ve htaꞈ g'a pawˇ g'a taˉ chehˇ liˇ, laˬ tuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ te shiˍ awˬ hk'aw lo ve tawˇ geh a laˇ leh a kuˬ piˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ teˇ hpaˍ liˇ teˇ g'aˇ leh leh geh chehˇ leh gaˬ ve sheˍ. Naˆ shiˍ k'awꞈ shiˍ liˇ cawˬ yaꞈ pa taw laˇ maˇ gaˬ liˇ cawˬ. Pandemic yaˇ naˬ ha k'awˇ yaꞈ pa taw bon yehˬ lo laˇ maˇ piˍ liˇ cawˬ. Tehꞈ teˇ pehˇ g'awˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ yaꞈ pa taw bon yehˬ lo laˇ maˇ gaˬ liˇ cawˬ. Hk'e le Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ k'awꞈ chehˇ a leh nawˬ geh bon lawˬ sheˍ a hk'e a kaꞈ leh, chaw g'a leh a htaˇ lo oˇ laˬ yehˬ miˇ hk'aˇ ve awˬ ve htaꞈ yuˬ hkanˍ leh gaˬ ve-oˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo naˬ sheˍ nawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Covid a naˬ chi ve ha pa taw g'a hkanˍ chehˇ sheˍ, hkaˍ mawˇ chi miˇ hk'aˬ te chi te, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ liˇ dawˬ diˉ dawˬ diˉ te chehˇ ve yaˇ-oˬ. Chi ve liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve kanˇ paˍ awˬ lo ngaˬ ve pon hpehꞈ tuˬ maˇ mawˬ. Hk'e te pa taw nawˬ ve kanˇ paˍ iˍ gaˇ sheˍ kuˬ laˬ leh, a ceh a ha sha leh gaˬ a sheˍ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ tcuh daꞈ shiˍ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ g'aˇ htaˇ, faˉ chaw faˉ chi daꞈ, mawˬ chaw mawˬ chi daꞈ g'aˇ chaw ceh chaw cawˬ te chi daꞈ chehˇ yaˇ mawˬ chi ve awˬ hk'aw lo liˇ awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, chi ve maˇ caˉ daꞈ chaw teˇ hpaˍ liˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ, hpaw tuˬ sheˍ, miˬ chehˇ kaˉ chehˇ sheˍ, shu hpawˇ sheˍ mehˍ yaˇ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ, chi ve a liˇ nawˬ a ceh a ha hkanˍ leh, daꞈ sheˍ awˬ bon k'awꞈ g'a leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ g'a a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ meh awˬ hponˇ tawˇ hpehꞈ tuˬ, yehˇ geh liˇ chehˇ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ hpehꞈ ngaˬ hehˉ gaˇ laˬ chaw teˇ hpaˍ hk'aw le nawˬ ve awˬ hk'aw chehˇ leh g'oˇ peˬ leh, bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ te tuˬ kanˉ leh leh hpaˍ htaˇ lo nawˬ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˆ. Kaˬ leh chiˇ mvuh tuˬ liꞈ hkawˇ le nawˬ a kaˬ leh awˬ ceh ma chiˇ mvuh chehˇ hpehꞈ tuˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yuˬ leh ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ e le. Nawˬ ve mvuhˇ naw ma lo laˇ sheˍ, nawˬ hkuiˉ tcuh yaw tcuh gaˇ sheˍ, tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, hk'aˬ nehˬ a hpehˇ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ geh liˇ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Ngaˬ g'uˇ laˬ yaˇ geh liˇ leh k'oˆ g'a tuˬ, ngaˬ tawˇ laˬ yaˇ geh liˇ leh k'oˆ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ kuˬ uˉ peˬ leh shehˍ k'ai leh gaˬ. Ngaˬ heh naˬ chehˇ yaˇ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ liˇ naˬ yuˬ leh, a ca teˇ hk'e lo awˬ bon cawˇ sheˍ, awˬ hk'aw lo a sha teˇ k'ai g'a tuˬ, nyi ma teˇ hpaˍ haꞈ g'aw a sheˍ. Bon lawˬ kiˇ, awˬ tiˍ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yaˇ pehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ hkiˉ peˬ awˬ k'awꞈ jeˬ awˬ lehˬ miˇ awˬ tiˍ g'a leh a nawˬ chehˇ leh, awˬ ha hpu hawˉ lo te hpehˇ tuˬ gaˬ sheˍ leh, htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ. Aˬmenˍ. Kaꞈ miˇ liˇ naˍ baˬ 256 haꞈ tawˇ geh ca leh, tuˬ leh kaꞈ chiˇ mvuh ve. Kaꞈ miˇ liˇ kaˇ ve, chi ve awˬ suhˍ Yuˇdaꞈ kuˉ maˬ yaˇ. A nyi kaꞈ miˇ liˇ kaˇ ve naˉ laˬ mawˇ yaˇ shu liˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh sheˍ leh kuˉ yaˇ ce. Yawˇ kuˉ yeˬ hk'aˬ nehˬ ngawˬ ce, liˇ teˇ pehˍ chiˇ mvuh yeˬ mehˉ ce teˇ pehˍ awˬ g'aˇ Yuˇdaꞈ sheˍ, teˇ teˇ ve liˇ cawˬ sheˍ ce leh hk'aˬ pa taw ce g'awˬ, bon lawˬ hkawˇ kaꞈ miˇ liˇ hpehˇ sheˍ a. Kaꞈ miˇ liˇ chi ve kaꞈ leh, bon lawˬ sheˍ, lawˬ hk'awꞈ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo lawˬ yeˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Kaꞈ miˇ liˇ naˍ baˬ 256, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ teˇ piˇ lawˬ-oˬ. Mvuhˇ naw miˇ gaˬ la piˇ, nawˬ a loˍ cawˬ ve htaꞈ mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ lo biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ piˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˬ. Shu ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ geh, ngaˬ hui ve baˆ hpehꞈ-oˬ. Venˇbaˆ peꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ taˍ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'ai ve meuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ, a cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htawˇ, nawˬ geh co co cawˬ ve. Aˬ mehˍ hpu tanˇ g'awˇ sheˍ awˬ yanˇ yaˇ-oˬ. Hpu tanˇ g'awˇ sheˍ awˬ yanˇ yaˇ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ shaˍ mehˍ. Awˬ bon naˆ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hpehꞈ ngaˬ heh bvuhꞈ yehˬ lo la htaˇ, tanˇ tuˬ hpu taˇ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ yuˬ ve leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ tanˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Tanˇ laꞈ sheˍ chi ve haꞈ yehˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ la mvuh la tuˬ, co ha mehˍ laˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ co ha ve taiˍ hkawˇ g'a tuˬ, kanˉ haˉ te k'ai g'a tuˬ, tanˇ laꞈ sheˍ hpu taˇ chi hkawˇ lo nawˬ bon naˆ sheˍ. Ngaˬ heh teˇ hpaˍ hpu taˇ maˇ cawˬ yaꞈ pa taw, tanˇ maˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ nawˬ taˍ chi taˇ baˬ sheˍ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ sheˍ hk'aw lo g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh bon naˆ leh la tuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu taˇ chi ve le leh tanˇ g'a tuˬ, awˬ bon k'awꞈ naˆ sheˍ. Leh ngaˬ heh hpu taˇ chi ve aꞈ, tanˇ sheˍ chaw maˇ k'oˆ, yehˇ sheˍ chaw maˇ k'oˆ, g'a haꞈ shaˉ sheˍ chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaˇ lo nawˬ ve daꞈ sheˍ geh yaw hpu uˉ peunˍ leh, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ hk'aˇ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Hpu taˇ leh maˇ heˆ nawˬ heˆ gaˇ nawˬ ve kuˉ maˬ laˬ sheˍ ngaˬ heh ve awˬ to co ha nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˍ dawˇ hk'aˇ peꞈ hk'aˇ leh leh bvuhꞈ chiˇ aꞈ chi taˇ leh nawˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ aꞈ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ heh le oˇ hkeh tanˇ g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Lawˬ leh chiˇ mvuh sheˍ awˬ bon leh leh bvuhꞈ htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ lo chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬmenˍ. Liꞈ hpu tawˇ geh a, g'aw ngawˬ tuˬ awˬ peꞈ te taw liꞈ hpu a ceh maˇ yaꞈ hpehꞈ a. Awˬ ve tawˇ uˉ tuˬ hkeh ma ceh ma, awˬ liꞈ awˬ liꞈ hkeh ma, maˇ maˇ jaˇ yaꞈ pa taw liꞈ hpu a ceh g'aw maˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Tawˇ naˉ sheˍ liꞈ kaꞈ naˉ nyi ma 10 maˇ kaꞈ naˉ nyi 13 te leh 20 awˬ hk'aw lo, 21 chi ve haꞈ awˬ lawn te taw g'aw a. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ tawˇ yaw taˍ ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ kuˉ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a leh, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ tawˇ yaw taˍ ve hk'e g'a caˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ kuˉ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Miˇ hkaˇ ve tawˇ hkawˇ kuˉ laˬ yaw laˬ yaw ceh teˇ hpaˍ haꞈ, miˇ hkaˇ g'a haꞈ yuˬ lawˬ. Shu a piˇ laˬ ha maˇ hpehꞈ. Shu a ca chiˇ ve laˬ ha maˇ hpehꞈ lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw shaˍ yaw e teˇ hpaˍ liˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo shaˍ te taˍ tuˬ loˍ ce lawˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn nuˉ tehꞈ leh dawˇ awˬ gaˇ ce g'awˬ, Our words are so powerful. A nyi ve tawˇ hkawˇ g'awˬ lehˬ, Liꞈ hpu chi hk'aw ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ iˍ jaˇ e hehnˇ jaˇ e teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ ve ce, dawˇ awˬ gaˇ e yaˇ-oˬ. Chi pa taw shu chaw mawˇ a nyi a hk'e kuˉ maˍ le leh kuˉ ve, caˇ leh te ve nuˇ ngawˬ, kuˉ leh te ve dawˇ ngawˬ ve yoˬ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ yiˉ ngaˬ pa nawˉ haˆ, ngaˇ haˆ maˍ yaˇ hk'aˇ hk'aˇ suh, a viˉ a naˉ teˇ g'aˇ le le a le nawˬ e nawˬ pa le oˇ hk'e, nawˬ puˉ nawˬ pi oˇ hk'e maˍ chehˇ haw. Caˇ leh te ve nuˇ ngawˬ, maˇ nuˇ nawˬ te laˬ g'a caˇ ke ve, aˬ htoꞈ hk'a taˉ le, aˬ htoꞈ kiˇ nuˇ le, hpeˇ hk'a laˬ haˍ haw ve yoˬ kuˉ maˍ chehˇ ve yaˇ. Chi pa taw hk'aˬ nehˉ cawˬ nuˇ ngawˬ piˇ ve caˇ ve yaˇ. Ve ngaˬ ve family awˬ hk'aw lo le, cawˬ lawˬ chaw yaˇ nehˬ le, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, yuˬ piˇ ve nuˇ a law mehˍ. Eˬ buˉ buˉ ve yaˇ, yawˇ ve awˬ mehˍ. Nuˇ maˇ nuˇ maˇ caˇ awˬ mehˍ teˇ chaw leh yawˇ nuˇ a law mehˍ aˬ htoꞈ piˇ le. Nuˇ ngawˬ piˇ cawˬ nuˇ ngawˬ piˇ ve, yawˇ chi baˬ gaˇ chi baˬ ca gaˇ ca hk'e te hk'e te leh, shu chaw mawˇ puiˉ a nyi le uˉ hk'e te g'uˇ ce lawˬ. Leh hk'e pa taw tawˇ hk'e a yaw baˇ ce, kuˉ giˇ ce, shu a kuˉ cha kuˉ chiˉ ce, shu a beˬ ce, shu a hk'aiˉ ce, shu a deˇ ce awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, kuˉ aꞈ leh te ve dawˇ ngawˬ sheˍ g'uˇ ce lawˬ. Laiˬ pawˆ ve maˇ dawˇ nawˇ ve le law leh, kuˉ hk'a peu nawˬ htehˇ, ko e leh dawˇ nawˇ a lo nawˬ htehˇ shaˍ caˍ taw leh venˇbaˆ ca hpehˇ hk'a yoˬ hk'e te mehˉ ve, mehˉ g'uˇ suhˍ Mehˆ g'uˇ suhˍ ceh hk'a ne vaˬ la vaˬ la g'aw law g'aw law k'ai te ve, a nyi viˉ nyi ma hk'aw liˇ hawˬ cheˇ te ve, tawˇ hkawˇ chi kaꞈ va le, maˍ dawˇ nawˇ ve law mehˍ. A nyi tawˇ oˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ nyi mehˍ te mehˍ chaw mawˇ kawˆ k'oˆ laˇ ve, shu aꞈ dawˇ nyi aꞈ hk'aˬ e mehˍ oˇ yeˬ leh, a htoꞈ kuˉ chehˇ naˍ dawˇ yeˬ. A nyi viˉ kuˉ tuˬ tawˇ hkawˇ chi ve shu ve haꞈ, kuˉ viˉ tuˬ awˬ ceuˬ chi ve kuˉ aꞈ leh te htaˇ ve, nawˬ a nyi awˬ piˍ yuˬ leh dawˇ nawˇ sheˍ tehˉ ngawˇ sheˍ k'oˆ chehˇ lawˬ. Nawˬ ngaˬ haꞈ shu ngaˬ haꞈ chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ shiˍ jehˇ g'aˇ haw laˬ. Awˬ ceuˬ chi ve haꞈ tehˉ ngawˇ na dawˇ ngawˇ sheˍ k'oˆ chehˇ a nyi kaˇ k'awꞈ na. Piˇ piˇ leh chi ve heh ca kuˉ ve lehˬ ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ aˬ. A tehˬ taˉ a naˉ taˉ liˇ kaꞈ hiˉ ve law leh dawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve, shu haꞈ taˍ kuˉ cawˇ lawˬ k'oˆ chehˇ ve lawˬ. Shu haꞈ yi kuˉ viˉ ve, shu liˇ a nyi te leh oˇ hk'e te nyi ma nawˬ chehˇ ve pa taw, oˇ hk'e te lawˬ ce, shu haꞈ dawˇ nyi hk'aˬ e, shu haꞈ kuˉ tuˬ leh leh hpaˍ, shu haꞈ deˇ yeˬ maˇ k'oˆ, shu haꞈ chiˇ mawˬ yeˬ maˇ k'oˆ, shu haꞈ beˬ shu haꞈ hk'aˬ yeˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, a htoꞈ teˇ ceuˬ liˇ kuˉ aꞈ leh te ve a nyi kaˇ k'awꞈ na hk'aˬ ne dawˇ ngawˇ sheˍ. Mvuhˇ ve lehˬ chaw oˇ hk'e te g'a e k'oˆ lehˬ hpaˇ awˬ daꞈ jaˇ awˬ lehˬ, dawˇ ngawˇ g'a chehˇ ve ceuˬ jaˇ aˬ. Nyi ma teˇ maˬ kaˇ laˇ hk'oˆ k'oˆ yeˬ, what goes around comes around ce. A htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, k'ai laˬ ve k'awꞈ yaꞈ nyi geh lo teˇ pawˆ k'oˆ ve, a nyi hpu ca yehˇ htaˇ hpu piˇ ve ve, nyi ma maꞈ sha yeˬ awˬ yanˇ liˇ cawˬ ve naˬ ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ cawˬ ve htaˇ lehˬ, hk'e te nyi ma maꞈ sha hk'e te ve, ngaˬ maꞈ sha kaꞈ kaꞈ paˍ yehˇ yaˇ kaꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ nyi ma maꞈ sha hk'e te ngaˬ k'oˆ yeˬ, Don't worry, money comes, money go, money comes k'oˆ yeˬ lehˬ, taˇ dawˇ gaˇ haꞈ hpu awˬ ve yaˇ a meh ve liˇ te nyi ve k'oˆ a lawˬ. A nyi geh maˇ k'awꞈ maˇ te a teˇ kaꞈ leh chehˇ tuˬ mehˍ awˬ laˇ htaˇ pa te leh hpehˇ piˇ laˬ yaw mvuhˇ leh mi leh yehˇ maˇ g'a awˬ mvuhˇ awˬ hk'aw lo la lawˬ mehˍ leh k'oˆ yeˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ chi pa taw, what goes around comes around. K'oˆ gaˇ ve awˬ tawˇ yaw yeˬ teˇ yanˇ htaˇ a nyi hpehˇ piˇ leh dawˇ shu haꞈ kuˉ teꞈ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kuˉ hpehˇ piˇ laˬ ve, maˇ ca ve awˬ ceuˬ mehˍ. Suhˉ cawˬ leh, uˬ lo ve caˇ meh leh oˇ ve yehˬ bawˉ na laˬ te leh k'awꞈ k'awꞈ leh na lo awˬ ba hpawˇ a nyi yaˇ k'awꞈ hk'aˇ luˬ lawˬ chehˇ awˬ ceuˬ mehˍ. Hk'e kuˉ maˬ yehˬ awˬ naˇ shaˍ ma bawˇ liˇ yaˇ mi htaˇ ve shu chaw mawˇ shaˍ bawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yehˬ leh caˇ meh ve bawˉ na piˇ ve ve, taˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Yehˬ hteˇ leh k'ai leh uˬ cuˇ lo k'ai laˬ ve k'awꞈ k'awꞈ leh maˇ lo, yaˇ k'awꞈ k'awꞈ te leh a nyi la tuˬ ve bawˇ yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ awˬ ceuˬ leh shaˍ bawˇ paˍ teˇ hpaˍ ve shiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ ne yaˇ yaˇ gaˬ ve experience cawˬ htaˇ chi hk'e kuˉ maˬ le g'a. Hk'e te ve a nyi tawˇ yaw shaˉ yaw ki awˬ hk'aw lo a meh a nyi ve tawˇ hkawˇ naˉ ve leh kuˉ laˬ yaˇ, a nyi ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ kanˉ paˍ cawˇ jaˇ awˬ yaˇ pa taw leh, a nyi tawˇ yaw ki awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˇ dawˇ ngawˇ laˬ tawˇ yaw leh te ve, shu a k'oˆ leh te ve, what goes around comes around. Ngaˬ kuˉ piˇ laˬ ve ngaˬ geh k'awꞈ k'oˆ a lawˬ. Hk'e te pa taw, yaˇ nyi maˇ heˆ liˇ te nyi ve ngaˬ geh k'oˆ a lawˬ. Hk'e pa taw, maˇ daꞈ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ g'aˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shu haꞈ maˇ kuˉ cawˇ teˇ hpaˍ shu kuˉ ve, shu haꞈ kuˉ piˇ ve neˇ na tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ taˇ hpehˇ piˇ ve chehˇ yaˇ lehˬ, oˇ hk'e te taˇ taˇ, a nyi kuˉ taˇ ve ha lehˬ jaˇ mehˍ. Hk'e liˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ leh ve ha maˇ lehˬ awˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ a nyi dawˇ ngawˇ sheˍ ce awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ ngawˇ tuˬ loˍ keu. A nyi a htoꞈ teˇ ceuˬ kuˉ maˇ kuˉ yeˬ teˇ hpaˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ te tuˬ teˇ hpaˍ, awˬ piˇ hk'a ne dawˇ ngawˇ piˇ awˬ htehˇ te cawˇ sheˍ yaˇ oˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ yaˇ. Chi bawˆ Liꞈ hpu yeˬ hk'aw lo saˍ laˍ htaˇ shaˍ kuˉ maˬ yeˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ce, chaw yaˇ ve awˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo a nyi ve tawˇ g'uˇ yeˬ chi ve teˇ nyi shehˍ hpawˇ hk'a ne piˇ awˬ ce mehˍ. A nyi kuˉ te leh hpehꞈ ve awˬ ce mehˍ. A nyi ve mawˇ hk'aw hk'aw lo hk'e te pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ chehˇ ve yeˬ. Lawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ a nyi ve piˇ sheˍ awˬ yanˇ oˇ ve haꞈ cawˇ ve ve hpehꞈ ve sheˍ ce mehˍ. Hk'e te pa taw teˇ pehˇ ve ca hkanˍ leh leh nawˬ na hk'e te la oˇ ve maˇ te hawˇ, mawˇ htehˇ liˇ g'a hawˇ, ca mehˍ chi liˇ g'a hawˇ, suhˉ ceh teꞈ liˇ g'a oˇ yeˬ teˇ pehˇ ve te la oˇ yeˬ mehˍ laˬ mi htaˇ shu k'oˆ yeˬ kuˉ laˬ ve yeˬ keh, shu chaw mawˇ teˇ laˬ yeˬ k'ai liˇ keh shehˍ leh taˇ pun ve a suhˉ le shehˍ ceh taˇ pun ve, laˇ mawˬ le shehˍ leh taˇ pun ve oˇ yeˬ, te ve ngaˬ maˇ te hawˇ oˇ leh oˇ hk'e te leh hkanˍ leh ve yeˬ a suhˉ dawˇ lawˬ ce. Chi ve awˬ miˬ hkaˇ k'awꞈ nawˬ a chi k'oˆ yaˇ yeˬ kanˉ paˍ g'a chehˇ hawˬ awˬ yanˇ awˬ tawˇ uiˍ cawˇ yaˇ pa taw leh maˇ pun ve yaˇ. Miˬ hkanˇ kuˉ laˇ ve hk'aˬ hk'aˇ kaꞈ, a ciˉ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ tehꞈ miˬ hkanˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ce, chi hk'e hpehꞈ ve ce. Hk'e te yawˇ kuˉ maˍ ce, htawˇ shaˍ kuˉ maˍ ce yawˇ k'oˆ ce, yaˇ haꞈ liˇ kuˉ leh maˍ naˍ leh dawˇ hkeh diˇ baˬ leh hkeh chiˇ baˬ leh taˇ ceuˬ ce, suh viˉ-oˆ leh, caˇ mehˍ laˇ k'o suh viˉ-oˆ, caˬ mvuh caˬ tuˉ cheˇ viˉ-oˆ k'oˆ leh oˇ hk'e te leh, yaˇ haꞈ taˇ caˬ kuˉ yaw mehˍ. Maˇ naˍ liˇ a gaˇ ve ce, maˇ naˍ liˇ a nyi hkawˇ maˇ naˍ leh deˇ taˇ laˬ ve liˇ G'uiˬsha awˬ bon na ve-oˬ, chi hk'e leh kuˉ ce, saˍ laˍ kuˉ ye. Hk'e te ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon na ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma g'aˇ miˬ hpaw leh, daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo hpehꞈ g'a ce. A nyi yaˇ haꞈ deˇ yuˬ ve liˇ, yawˇ kuˉ ye kuˉ ye. A nyi oˇ hk'e te leh yaˇ haꞈ deˇ viˇ ve nawˬ ve kanˇ paˍ oˇ ve, kanˇ paˍ ve ce teˇ nyi shehˍ k'awꞈ yaˇ ve hk'aw lo cawˇ yeˬ ve, a nyi ve yaˇ hkiˬ suh ve law ce. Cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. A nyi mvuhˇ miˬ lo htaˇ lo liˇ cawˬ paˆ leh, awˬ pa, awˬ yehˬ awˬ pa awˬ yaˇ hkiˬ yaˇ pa taw, naˉ lo ve pehˉ hawˬ ca ve leh oˇ ve cuˬ pehˉ haꞈ tuˬ leh oˇ ve ka yaˇ pa taw suh ve oˇ ve hk'e te liˇ cawˇ lawˬ ve leh, paw shu hk'aˇ awˬ le awˬ ceuˬ hk'e te pa shiˍ jaˇ law yawˇ hpu maˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e te leh oˇ ve, chaw mawˇ ve awˬ liˇ awˬ kaˇ hkawˇ te ca shiˍ leh naˍ maˇ shiˍ. A htaˇ la tawˍ kaꞈ leh ngaˬ ca dawˇ maˍ tawˆ. Oˇ ve chi hk'e chi hk'e ve leh yawˇ hpu maˍ jaˇ law leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpu maˍ te kaꞈ, a nyi yaˇ hu duˬ yehˬ hk'aw lo liˇ leh oˇ hk'e te leh te g'uˇ shaw. A nyi awˬ kuˉ leh maˇ naˍ nawˉ, maˇ dawˇ nawˇ taˇ nawˉ, a ceh a chi k'oˆ te leh tawˇ maˇ daꞈ e yaw leh, g'aˇ hpehˇ tawˆ leh te g'uˇ yeˬ kehˬ le oˇ hk'e te te yanˇ htaˇ, kanˇ paˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ hpehꞈ law hk'e pa taw leh, yaˇ liˇ taˍ deˇ. Kuˉ leh maˇ naˍ liˇ a gaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon na ve leh te, hk'e te ve a nyi geh k'awꞈ k'oˆ te yanˇ htaˇ liˇ, daꞈ na sheˍ awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ haw g'uˇ leh kuˉ maˍ laˬ yaw. Yaˇ nyi dawˇ mawˇ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ hk'aˬ kuˉ yehˇ yaw chi teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha te a ve, yehˇ g'a law law cawˬ chehˇ law laˇ. Yehˇ g'a haw laˬ, heˍ g'a haw laˬ, leh a shaˉ teˇ kehˬ awˬ hk'aw lo pehꞈ haw laˬ. A nyi awˬ kuˉ chehˇ ve yaˇ, ngaˬ lawˇ tuˬ cawˇ ve cawˬ law, bon yehˬ liˇ yuˬ ve, naˬ Hkriꞈ yaˇ gaˬ ve, yehˬ caˬ te ve laiˬ ceˇ kuˉ yehˬ mehˍ chaw yaˇ. Ngaˬ hui a shu liˇ kuˉ chehˇ a, shu kuˉ yehˬ ngaˬ liˇ kaˇ yaˇ kuˉ chehˇ yaw. Hk'e te ve a nyi kuˉ chehˇ yaw ceˇ g'a leh teˇ hpaˍ pehꞈ liˇ a nyi hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ ceuˬ kuˉ leh teˇ ceuˬ shaw pehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha a tehꞈ tcuhˉ maˇ pehꞈ oˇ ma, a tehꞈ tcuhˉ maˇ yuˬ taˍ. Luˬ daꞈ maˇ tuˬ yuˬ taˍ pehꞈ oˇ ma, luˬ tuˬ yuˬ taˍ ma, a nyi pawˇ lawˬ g'a. Hk'e heˆ ve kaˇ lawˬ duˬ pa taw a nyi ceh kiˇ yaˇ naˉ le, taˍ kiˇ maˇ cawˬ yanˇ chi ve gaˬ ve law leh, kuˉ a mi teˇ pawˆ kuˉ piˇ tawˇ, kaˇ lawˬ meh chi ve teˇ maˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ hk'a leh na daꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ shiˍ nehˬ niˇ diˬ cawˬ ce yaw. Hk'e te leh bon lonˉ k'awꞈ ke la leh, teˇ shawˍ teˇ pawˆ awˬ caˇ leh te ve, mawˇ k'awꞈ teˇ pawˆ awˬ kanˉ caˇ leh te ve, mawˇ hpiˇ hpawˇ yawˇ ve diˇ nuˇ caˇ leh te ve, shiˍ nehˬ oˇ ve haꞈ yiˇ leh, a nyi cawˬ mawˇ yeˬ. Hk'e te yaˇ pa taw, G'uiˬsha liˇ maˇ heˆ paˇ yeˬ, maˇ hk'e taw maˇ ceh maˇ ve kaꞈ k'ai hk'oˆ te leh hk'e taw maˇ hpehˇ naˍ leh dawˇ, ca naˍ lo tcuh ceˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ leh, yiˇ mawˇ maˇ heˆ paˇ geh, yawˇ maˇ hk'e taw maˇ te yaˇ htu ma dawˇ law leh te yaˇ naˍ leh k'oˆ ve. Hk'e te k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, a htoꞈ te leh nawˬ nyi hk'e te leh nyi g'a leh nawˬ taˇ yeˬ le leh k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ jawˇmawˇ naˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ shiˍ chehˇ laˬ, ngaˬ paw lo a shiˍ laˇ jaˇ yeˬ, shiˍ ha shiˍ laˇ jaˇ yeˬ, shiˍ chi ve cawˇ gaˇ jaˇ yeˬ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ yaw, a mehˍ nyi a pa taw ngaˬ ha leh jaˇ yaw, hk'e te pa taw nyi g'a leh g'a mawˬ chehˇ yeˬ yaw leh k'oˆ. Hk'e te yawˇ k'oˆ yeˬ. Hk'e te ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lawˬ mawˬ a htoꞈ lawˬ gaˇ liˇ lawˬ-oˬ k'oˆ yeˬ ce law. Yawˇ nawˬ te ve G'uiˬsha te ve, nawˬ ha G'uiˬsha la leh kuˉ pehꞈ yaw, G'uiˬsha la ngawˬ pehꞈ yaw leh k'oˆ leh, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ miˬ hk'aˇ suh jaˇ tuˬ leh miˬguiˬ chi htaˇ leh, ngaˬ hk'aˬ vaˇ yaw leh ngaˬ hk'aˬ shuˉ yaw teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ miˬguiˬ chi htaˇ ha leh jaˇ ve. Hk'e te teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, nawˬ second thought, nyi pawˆ teˇ pawˆ hk'a nehˬ dawˇ ngawˬ sheˍ, hk'a nehˬ dawˇ ngawˬ peˬ laˇ. Jawˇmawˇ liˇ cawˬ dawˇ ve htaˇ, a, piˇ leh ngaˬ hk'aˬ vaˇ yaw leh, a suhˉ na teˇ hpaˍ liˇ shiˍ shawˍ te yuˬ leh dawˇ cawˬ yaw leh, maˍ loˍ hk'a cawˬ chehˇ teˇ hpaˍ ca vaˇ leh a suhˉ shiˍ shawˍ te leh ngaˬ ve hk'a pehꞈ g'e tuˬ leh dawˇ chehˇ yeˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hk'aˬ vaˇ kuiˬ g'a sheˍ, ngaˬ hk'aˬ vaˇ yaw leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ngaˬ teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha dawˇ sha leh yaw ceh teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ cawˬ law k'oˆ leh k'oˆ ve htaˇ, hk'e te G'uiˬsha liˇ k'oˆ ve, hpehꞈ ve mawˬ hehˉ, hpehꞈ ve, yawˇ hk'aˬ vaˇ g'a teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve tiˉ mehˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ vaˇ yaw leh shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'oˆ te liˇ te leh k'oˆ ve htaˇ, a suhˉ htehꞈ na ve yeˬ vaˇ ve shiˍ hpehꞈ ve, a vaˇ htehꞈ na ve yeˬ vaˇ ve shiˍ hpehꞈ ve, a htoꞈ yeˬ vaˇ leh shiˍ hpehꞈ ve, ha g'a leh hiˉ ceˇ paˇ-oˬ, hk'aˬ nehˬ nyi ma g'a sha yeˬ, shiˍ maˇ jaˇ ve leh, yawˇ k'awꞈ sha jaˇ ve pa taw, Hk'e heˆ leh, yawˇ hui hk'e te leh shawˍ teꞈ puiˉ la leh yehˬ loꞈ k'oꞈ leh yawˇ ve g'aˇ miˬ pa yiˇ vaˇ a shiˍ hpehꞈ ve, ceˇ maˬ yehˬ bawˇ leh, hk'e te leh awˬ yaˇ miˇ caˬ giˇ tuˇ yeˬ cuˬ ceˬ kawˆ leh yawˇ ha bawˇ tcuhˉ a shiˍ hpehꞈ ve, awˬ mvuhˇ maˬ geh zuh leh mvuhˇ hk'aˬ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ Yeˍsuˆ a shiˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve zuhꞈ tiꞈ zuhꞈ hpiˍ teˇ hpaˍ buˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh shawˍ hpehꞈ ve, kaˇ kuˇ kaˇ ngeh zuhꞈ maˬ ngaˬ hui g'a nuˬ hpehꞈ, jawˇmawˇ k'oˆ e, ngaˬ htaꞈ k'oˆ e, G'uiˬsha pehˬ heˍ maˇ cawˇ lawˬ leh k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ e ce. Hk'e te leh, ngaˬ hui g'a nuˬ yawˇ tawˇ laꞈ yaw ce teˇ hpaˍ maˇ cawˇ a shuˍ ce shiˍ ve ce yaˇ. Yaˇ nyi a ve naˬ teˇ pawˆ a nyi liˇ chi kehˬ mehˍ. A nyi chi ve tawˇ yaw yehˬ hk'aw leh G'uiˬsha ha puiˉ yaw hk'aw lo chi ve pehꞈ naˉ ve pehꞈ oˇ ve pehꞈ k'oˆ leh caꞈ kaˇ lawˇ hkuˇ leh hk'a pehꞈ hpehꞈ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ke maˇ cawˇ yaw ce teˇ hpaˍ a mawˇ lawˬ hk'e te leh hk'e, chi ve a meh a liˇ hpu teˇ tawn teˇ tawn ha g'awˬ ngawˬ leh dawˇ mawˇ k'ai ve, awˬ peꞈ teˇ tawn yaꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ e leh dawˇ mawˇ laˬ hk'aˬ ve teˇ maˇ a htoꞈ k'oˆ ceh le. Awˬ lawn maˇ dawˇ ke laˬ taw, our words are so powerful. Nawˬ tawˇ yaw chehˇ yehˬ ce teˇ hpaˍ yawˇ g'a leh, kanˇ paˍ yuˬ jaˇ yehˬ chi ve nyi ma hk'aw dawˇ ke laˬ chi ve teˇ maˇ dawˇ hk'aw ve k'oˆ e mehˍ a shu le chi ve teˇ maˇ g'a a. Kehˬ awˬ nuˉ teˇ hpaˍ shuˍ maˇ paˇ k'awꞈ ve lehˬ, tawˇ geh oˇ ve htaiˇ hkuˇ k'oˆ e oˇ ve kaꞈ kiˬ leh kaꞈ g'aw hawˉ leh, kaꞈ henˇ ve leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ kaꞈ te ha k'oˆ e yaˇ. Kaꞈ naˉ ne neˇ chi k'oˆ e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ tawˇ yaw ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Dawˇ mawˇ e, shaˍ vaˇ shaˍ ngaˇ vaˇ shaˍ caˇ gaˇ leh oˇ ceh chaw teˇ g'aˇ oˇ ve hpaˇ nuˇ shaˍ maˇ caˇ haw. A htoꞈ te le k'oˆ e, a nyi ve dawˇ law yeˬ maˇ cawˬ ve pa taw, a nyi k'oˆ yeˬ maˇ cawˬ ve pa taw, vaˇ shaˍ caˇ gaˇ leh oˇ yeˬ hpaˇ awˬ vaˇ shaˍ g'a caˇ haw. G'aˇ shaˍ caˇ gaˇ leh oˇ yeˬ g'aˇ shaˍ g'a caˇ haw. A nyi awˬ to awˬ hk'aw lo a htoꞈ dawˇ leh a htoꞈ dawˇ tcuhˉ leh a htoꞈ a k'oˆ chehˇ le uiˍ ve g'a caˇ law ve yaˇ leh miˇ k'ai. Nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo uˇ kehˬ hpehꞈ awˬ ce. Hk'e te a htoꞈ caˇ gaˇ le ce lawˬ, a htoꞈ caˇ gaˇ le, oˇ ve kuˉ heh oˇ hk'e te caˇ gaˇ ve ce teˇ hpaˍ g'a caˇ yeˬ yaˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'oˆ e, nawˬ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ laˇ maˇ k'oˆ, luˬ tuˬ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi a htoꞈ k'oˆ gaˇ le ve, chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ e ngawˬ e meh, chaw teˇ g'aˇ ngawˬ e, dawˇ ngawˬ, nawˬ chaw teˇ g'aˇ ngawˬ tcuhˉ te ve, awˬ kaˉ te k'oˆ e, htaiˇ hkawˇ lawˇ hkawˇ teˇ maˬ maˬ e, king leh k'oˆ paˇ taˍ kaˇ ceh ve yaˇ meh. King meh oˇ ve heˆ a la oˇ yaˇ meh. Leh hk'e te ve, yawˇ k'oˆ e k'oˆ le kaꞈ nehˬ k'oˆ yaˇ cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ le maˇ shiˍ leh hk'e htaiˇ hkawˇ lawˇ hkawˇ k'oˆ ceh yaˇ nyi kaˇ k'awꞈ naˍ k'oˆ yuˬ tawˇ yuˬ. Chi ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi chaw ha kuˬ chiˇ ngawˬ ce, ngawˬ chehˇ yaˇ htawˇ ngawˬ chehˇ naˍ maˇ shiˍ a. Daꞈ yehˬ ngawˬ chehˇ naˍ, naˍ hpaw hk'aˉ naˍ hpaw htaw yehˬ ngawˬ chehˇ naˍ, hpaw hk'aˉ maˇ liˇ a kuˬ yehˬ maˇ te a ngawˬ chehˇ naˍ, hk'e te laˬ leh hpaˇ tawˇ oˇ yaꞈ nyi a hk'e k'oˆ ve, nyi chi ve nyi ma dawˇ ngawˬ. Hey, what you looking? Teˇ maˬ nawˬ ve lehˬ, what you want? Chi hk'e te leh tawˇ hkawˇ g'aˇ ve a nyi liˇ nyi ma hk'aw, diˇ hkawˇ leh hk'e te ve awˬ meh awˬ meh ve heˆ a yaˇ. Hk'e te teˇ g'aˇ k'oˆ pehˍ dawˇ ngawˬ, Hey, how you doing? A leh a kaꞈ te leh, chehˇ sha chehˇ laˇ. Chi hk'e te k'oˆ hkawˇ ve chi ve, tawˇ a meh a k'oˆ daꞈ chehˇ shiˍ nehˇ maˇ shuˍ daꞈ yaˇ meh. A chi awˬ piˍ teˇ maˬ awˬ, chu daꞈ tuˬ hpehˇ kehˬ yaˇ yaˇ, a meh awˬ hk'aˇ nawˬ ve teˇ maˬ awˬ, nyi ma k'awꞈ daꞈ tuˬ ha leh tuˬ k'oˆ daꞈ yaˇ. Hk'e te a nyi a htoꞈ teˇ cehˬ ngawˬ chehˇ liˇ yaˇ oˬ. Uˇ hkeh tawˇ hkawˇ ve g'a kaˇ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo tuˬ a leh stir up leh a nyi ve nyi ma ce tuˬ a leh, a meh htaˇ caˬ henˇ laˬ e shehˉ hk'aw ve a dawˇ ngawˬ ve yaˇ, shehˉ miˬ hkuꞈ ve yaˇ law lehˬ, shehˉ miˬ hkuꞈ, k'oˆ miˬ hkuꞈ ve leh maˇ shiˍ. Nyi teˇ hpaˍ tuˬ la kaꞈ nyi miˬ hkuꞈ cawˬ naˍ, uˇ ve teˇ hpaˍ ha hk'oˆ te hiˉ tuˬ naˍ ve, dawˇ maˇ yaˇ meh tawˇ ve yaꞈ chehˇ pa taw yawˇ heh jaˇ pa hk'e te laˬ leh, a ciˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ e teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ chawˇ te tuˬ, tawˇ uiˍ daꞈ tuˬ, hkawehˇ hpehꞈ chehˇ ve ce teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ tuˬ, chi ve k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ. Yaˇ nyi a nyi tawˇ chi ve a pa taw leh, a nyi ha luˬ tuˬ liˇ te g'a shiˍ oˬ, daꞈ tuˬ liˇ te g'a yaw hk'e pa taw, a nyi tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ taˍ ve yaˇ leh, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ e yaˇ. Nyi ma teˇ maˬ naˉ lo cawˬ chehˇ, naˉ ve awˬ lehˬ miˇ teˇ maˬ ngawˬ shaˍ, a nyi ve use our tongue to heal others, not to hurt. Tawˇ naˉ yehˬ liꞈ kaꞈ naˉ nu 12 maˬ kaꞈ naˉ neh 18. Chi k'o leh ca, 10 awˬ hk'aw lo g'awˬ maˇ ve, tawˇ naˆ 12:18. Maˇ dawˇ nyi leh yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ naˬ piˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'aw lo yaw ve tawˇ lehˬ, shu htaꞈ k'awꞈ na e la piˇ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ liˇ appendix yuˬ hkanˍ 1986 htaˇ, ngaˬ ve appendix ve mvuhˇ te, chaw liˇ uˬ htaˇ appendix te ve awˬ lawn liˇ hk'a neh maˇ shiˍ sheˍ ngaˬ. Chaw liˇ ceh te yuˬ hkanˍ chehˇ leh liˇ hk'a neh na maˇ g'a sheˍ. Hk'e te yaw, appendix na yaw ngaˬ ve, hk'e te leh, saˍ laꞈ mvuhˇ teˇ htaˇ k'oˆ leh, laˇ ngawˬ laˇ, na jaˇ leh leh k'oˆ, naˬ ngawˬ meh hkawehˇ hkawehˇ te na leh le leh k'oˆ leh, cawˬ ni cawˬ ni meh a, nawˬ ve awˬ g'uˇ lehˬ miˇ na ve cawˬ k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ yaꞈ awˬ g'uˇ lehˬ miˇ ceh na ve lehˬ, piˇ yoˬ leh dawˇ ceh leh awˬ lehˬ miˇ loꞈ ve yaˇ. Nyi ma hk'aw hk'e te leh dawˇ leh kawˆ e maˬ, nyi ma hk'aw lo ngaˬ kaˇ k'awꞈ hk'e te saˍ laꞈ k'oˆ yaˇ, neˇ mvuhˇ lo kaꞈ na, hk'e te yawˇ hkawehˇ daꞈ htaˇ lo tanˇ tanˇ k'oˆ leh, hpawˇ kaꞈ k'awꞈ yehˬ a mawˬ. Maˇ ve appendix maˇ ve ve mvuhˇ te ve, uˉ piˇ hkuˇ ve hkawehˇ la oˇ le maˇ shiˍ, dawˇ ve nyi ma hk'aw g'a k'awꞈ yehˬ. Suh tuˬ naˍ mehˉ ve, hpehꞈ tuˬ naˍ, dawˇ yehˬ hk'aˬ neh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ dawˇ, hk'e te saˍ laꞈ mvuhˇ teˇ htawˇ hkawehˇ k'oˆ le ve, awˬ htaˇ awˬ taˍ dawˇ haˍ k'oˆ yehˬ yaꞈ k'oˆ yehˬ. Chaw a meh, ngaˬ chehˇ chehˇ yehˬ liˇ yawˇ k'oˆ yehˬ, ngaˬ chehˇ chehˇ yaˇ pa taw chaw teˇ pehꞈ liˇ baˆ haˍ cawˇ chehˇ ceh mehˍ miˬ guiˬ chi htaˇ, daꞈ maˇ daꞈ hk'e le, awˬ g'aˇ g'a le yaˇ. Nawˬ yaˇ nawˬ miˇ teˇ hpaˍ liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve nawˬ a pa taw baˆ haˍ cawˇ chehˇ yehˬ liˇ cawˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, lehˬ hkawehˇ g'a hpehꞈ liˇ, G'uiˬsha a g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh kuˬ leh tawˇ g'uiˬ teˇ pehˍ leh kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma chaˇ chaˇ ceh hkehˇ yaˇ mehˍ. Eˬ, gaˇ ve hk'e te ve, ngaˬ yaˇ ngaˬ miˇ teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ haꞈ liˇ shu sha chehˇ ceh maˇ ve, shu awˬ kehˉ awˬ naˆ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ shu sha chehˇ ceh maˇ ve, piˇ hk'a ngawˬ hehˉ suh suh te te ve ve leh, nyi ma g'uiˬ teˇ maˇ g'a mehˍ te tawˇ teˇ pehˍ leh, chi hk'e sha k'oˆ yaˇ. A meh k'oˆ yaˇ yehˬ, a nyi ve tawˇ hkawˇ ceh teˇ hpaˍ tawˇ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ, shu haꞈ, shu naˆ chehˇ yehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo leh dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ yehˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ nyi ma sha viˇ tuˬ awˬ ceuˬ liˇ te g'a haꞈ sheˍ awˬ g'uˇ chehˇ lawˬ. Hk'e te ve, tawˇ a nyi ve tawˇ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ shu ve nyi ma awˬ hk'aw lo naˆ tuˬ liˇ te viˇ ce lawˬ leh k'oˆ ce lawˬ leh, teˇ pawˆ chaw teˇ pawˆ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ dawˇ shaˍ caˇ chehˇ lo tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve teˇ hkawˇ g'a hkanˇ teˇ pehˍ awˬ dawˇ dawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve ce lawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ dawˇ shaˍ caˇ maˇ daꞈ ve, na ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ yehˬ, shaˍ tiꞈ taˍ nawˬ tawˇ g'uiˬ yehˬ nyi ve teˇ maˇ g'uiˬ yehˬ mehˍ yaw k'oˆ yehˬ, shu ve awˬ chi caˇ kehˬ yaˇ pehꞈ bawˇ ve mawˇ hk'e k'oˆ hk'ai piˇ law mehˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ nyi ve shu nyi ma hk'aw geh ve teˇ caweh, nyi ma maˇ miˬ awˬ mehˍ chaw nyi ma, nawˬ tawˇ yehˬ yehˬ nyi ve chaw yaˇ nyi ma na tuˬ tawˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'aw chehˇ yaˇ hk'e pa taw shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ g'uˇ leh hpehꞈ k'oˆ yaˇ g'a hkanˇ htaˇ, nyi ma maˇ miˬ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ve a mehˍ htaˇ hk'a gaˬ le. Shu awˬ daꞈ yawˇ hk'aw lo maˍ viˇ shiˉ ve awˬ g'uˇ dawˇ chehˇ le leh tawˇ hkawˇ ceh ve shu a na tuˬ te yaˇ hk'e pa taw, caˇ dawˇ chehˇ lawˬ yaw mawˬ awˬ hk'aw lo hk'e maˇ k'oˆ cawˇ law nyi le. Kawehˇ kawehˇ awˬ ba loˬ leh, mvuhˇ shiˍ tuˬ awˬ pon a caꞈ tuˬ leh awˬ miˇ awˬ miˇ a maˍ viˇ leh, mvuhˇ hk'e te leh, na g'a tuˬ k'oˆ ve cawˇ lawˬ. Chi awˬ nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, a nyi tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ shu nyi na jaˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ teˇ htaˇ leh liˇ yaw g'a sheˍ yaˇ. Kawehˇ kawehˇ yaw liˇ yaw g'a sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw, a nyi tawˇ yaw yaw awˬ hk'aw lo shu ve nyi ma haꞈ g'uˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ haꞈ dawˇ leh yaw leh, shu ve nyi ma haꞈ na tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ tehꞈ laˬ haˉ cawˇ lawˬ g'uˇ leh tawˇ na sheˍ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ a nyi haꞈ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ yehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ, shehˍ leh kaꞈ naˉ neˇ heˆ maˇ, page 329 teˇ kaˇ, 329 page. Yaˍkoˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ, shehˍ leh kaꞈ naˉ neˇ heˆ maˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ, ha lehˬ ha tehˬ htaꞈ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a. Ha tehˬ lehˬ, taꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh piˇ puiˉ ve tawˇ tawꞈ ma htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'o, a nyi ve tawˇ chi ve awˬ ha liˉ chi ve awˬ lehˬ, no one can tame, teˇ g'aˇ leh yuˬ tawˍ maˇ g'a, miˇ a tuˬ te maˇ g'a lawˬ ce lawˬ. Uˉ piˇ liˇ uˉ ve, kuˉ piˇ liˇ kuˉ ve, maˇ kuˉ cawˇ liˇ kuˉ leh, kuˉ cawˇ liˇ kuˉ ceh pa kuˉ hkawˇ kuˉ hawˉ leh hk'e te yaˇ pa taw, a nyi ve awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ biˇ shiˍ kanˉ te chehˇ yehˬ ha liˉ hpehꞈ yaˇ lawˬ ce lawˬ. Hk'e liˇ chaw teˇ pehˍ awˬ cawˇ haw shaˍ tiꞈ taˍ ve ce bawˬ tawˇ ve, shaˍ tiꞈ ca taˍ ce awˬ hk'aw lo a nyi ca ngawˬ liˇ henˇ yuˬ ke cawˬ leh, teˇ peˍ teˇ peˍ a Hk'e te kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu nyi ma maˇ sha tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw sheˍ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e te ve teˇ pehˆ cawˬ yaw maˬ k'o chiˇ mvuh leh caˇ ve teˇ ceuˬ. Chiˇ mvuh viˉ ve g'a caˇ sheˍ pa taw haˉ ceh chiˇ mvuh leh caˇ sheˍ. Kuˬ maˬ viˉ leh, a nyi viˉ hpehꞈ chehˇ yaw lawˬ teˇ hpaˍ kuˬ leh, oˇ lo neˇ haiˬ oˇ ve iˉ vaˇ biˇ te leh awˬ miˇ awˬ miˇ chi hk'e te kuˬ kiˬ kuˬ kiˬ leh hk'e te leh, a nyi a kuˬ caˇ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e hpaˍ le cawˬ ve a leh, leh teˇ pehˆ g'awˬ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ chi pawehˇ tehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˇ yaw peuˬ leh maˇ awˬ ve cawˬ yaw. Leh teˇ pehˆ g'awˬ tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ, shu a lehˬ biˇ g'awˇ ma laˇ nawˬ leh, laˇ nawˬ ma biˇ le maˇ tuˬ kuˬ tawˇ ve shiˍ ve yaw. Chi beuꞈ ngaˬ kuˬ yaˇ yeˬ hk'e te te teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi shu bon maˬ yaˇ ca mi na chehˇ le neˇ na yeˬ caˬ naˉ ve ngaˬ ponˬ kuˬ yaˇ yaw leh kawˇ ve yeˬ. Ngaˬ ve awˬ ci ha ngawˉ la lehˬ kuˬ yaˇ yaw leh kawˇ ve yeˬ hk'e te pa taw, teˇ pawˆ pawˆ ve cawˬ hk'e hpehꞈ yaw. Chi ve g'awˬ a nyi viˉ ha liˇ chi ve g'awˬ awˬ g'uˇ maˇ nawˇ yaˇ pa taw kaꞈ htaˇ liˇ uiˍ viˉ ve awˬ duˬ uˉ tuˬ chehˇ yaw. A htoꞈ kuˬ ve le kuˬ yaˇ mehˍ, daꞈ shehˍ kuˬ ve a kuˬ, maˇ daꞈ shehˍ kuˬ ve a kuˬ, a nyi viˉ awˬ shaˍ hpaˇ nyi ma shiˍ kuˬ leh kuˬ ve lehˬ, yawˇ kuˬ a yaˇ pa taw, miˇ maˇ g'a chi ve kaꞈ htaˇ liˇ awˬ haiˬ ma leh te chehˇ leh hk'e te leh maˇ shaˉ ve yeˬ teˇ maˇ pehꞈ pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ ve yaˇ leh, awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ a nyi viˉ shawˍ tuˬ le uˉ lo cawˬ yaw. Daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a le hk'aw lo cawˬ yaw. A nyi a htoꞈ te tuˬ ngaˬ dawˇ shehˍ nawˬ maˇ shiˍ a. A nyi dawˇ shehˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ liˇ maˇ shiˍ awˬ ceuˬ liˇ peuˬ yaˇ hk'aw lo kuˬ yeˬ. Neˇ shiˍ sheˍ g'awˬ a nyi kuˬ tawˉ leh, yaw tawˉ leh, uˉ hk'e te nawˬ tehꞈ neˇ shiˍ yaw ceˇ. Hk'e te a nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ. Neˇ shiˍ leh beˬ lawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha a nyi yeˬ lawˬ ve neˇ shiˍ ve pa taw, oˇ ve neˇ oˇ ve Aˍdanˍ geh laˇ leh, oˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ, nawˬ G'uiˬsha geh chi hk'e lawˬ shehˍ mehˆ laˇ, chi hk'e te ve chi hk'e te g'a mehˆ, chi hk'e te chi hk'e te g'a lawˬ leh kuˬ leh, neˇ a nyi hk'aw lo laˇ shu sha yaˇ pa taw a nyi viˉ nyi ma chi g'awˇ ve leh, pa ve ve leh ve yeˬ. Tawˇ g'uˬ tawˉ leh, kuˬ tawˉ leh te tawˉ ve neˇ shiˍ yaˇ hk'e pa taw, a nyi viˉ awˬ g'aˇ nuˇ te chi ve teˇ maˇ ha, yawˇ laˇ g'awˇ leh yuˬ kaꞈ ve yaw g'uˇ shaˍ. Hk'e te a nyi dawˇ shehˍ yaw chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ liˇ ngaˬ liˇ maˇ shiˍ a. Teˇ g'aˇ liˇ teˇ g'aˇ dawˇ ve teˇ g'aˇ maˇ shiˍ a. Kuˬ tawˉ yaw tawˉ k'ai nawˬ hteˇ, chi hpaˇ naˬ kehˬ dawˇ cawˇ yaw hk'e te shiˍ ceˇ. Chi ve pa taw awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lo a nyi tawˇ yaw tuˬ lehˬ neˇ teˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ a nyi chaw haꞈ naˬ tuˬ teˇ heˍ liˇ tawˇ yaw yaw yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi kuˬ ve dawˇ vehˬ daꞈ leh suhˍ tuˬ tawˇ liˇ yaw g'a sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaw hk'e te k'awꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ leh, ceh vaˇ cawˬ kaꞈ le a mawˬ yaˇ liˇ maˇ lo neh. Hk'e te nyi ma teˇ maˇ, use your tongue in positive way. Chi ve teˇ maˇ awˬ lonˉ maˇ le kaꞈ naˉ nu maˇ teˇ maˇ kaꞈ naˉ nu hkawˇ maˇ page 215. Use your tongue in positive way. Tongue oˇ yoˬ, oˇ ve tawˇ a kuˉ yeˬ law, a nyi ve tawˇ oˇ yoˬ words teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ law hk'e te pa taw ngaˬ chi ve hk'a sha sha chi hk'aw lo kuˉ yeˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ k'aw, awˬ lawn k'o hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui htaiˍ hk'awꞈ nawˉ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. A nyi ve mawˇ k'aw chi yehˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ sheˍ hpawˇ positive way yoˬ. Daꞈ sheˍ hpawˇ leh negative way maˇ daꞈ sheˍ hpawˇ, positive way teˇ g'aˇ haw oˇ yeˬ, negative way teˇ maˇ g'a oˇ yeˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ positive hpawˇ yehˇ ceˇ. A ciˉ a nyi taˍ kuˉ te leh, a nyi ve tawˇ hkawˇ chi ve a hkawˇ te g'uˇ liˇ oˇ hk'e te leh g'a yaw nawˬ. Nawˬ uˉ laˬ yaˇ hk'a hk'a gaˬ, ngaˬ uˉ laˬ yaˇ hk'a hk'a gaˬ, oˇ ve g'a hkanˍ yuˬ yaw leh kuˉ yeˬ leh hk'e te ve chi a htoꞈ k'oˆ gaˇ le ve, Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ yeˬ, ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ tuˬ maˇ yaˇ taw. Chi ve pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ve G'uiˬsha hpu hk'aw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh teˇ hkanˉ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ yeˬ maˇ shaˉ mehˍ. Ngawˬ, oˇ ve Liꞈ hpu mehˆ kuiˬ yawˇ oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ maˍ yeˬ oˇ ve ngawˬ, awˬ peꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ nuˇ te laˬ-o leh, nyi pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ nehˬ hk'e te shehˍ pawˆ teˇ pawˆ ve, chi hk'e te ve daꞈ daꞈ te leh oˇ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ yeˬ maˇ ca shaˉ Pawˇluꞈ hk'e te leh hiˉ hiˉ leh cawˬ maˍ cawˬ maˍ leh, a tiˉ awˬ viˉ te leh na cuˬ lo. A teˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh na co lo Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hkui te leh teˇ pawˆ henˇ k'oˆ sheˍ te taˍ shuˍ te leh teˇ pawˆ na co lo henˇ k'ai yawˇ ve oˇ ve liꞈ meh hk'aw hk'aw lo ngaˬ hehˉ ngawˬ e te yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ ngawˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh mawˬ hk'e te leh henˇ henˇ leh yawˇ maˇ cawˬ teˇ pawˆ a teˇ awˬ miˇ te laˬ leh k'awꞈ henˇ taˍ leh naˬ lo ma ve naˬ kaꞈ naˬ shuˍ dawˇ ve ce. Pawˇluꞈ htaꞈ shehˍ pawˆ maˇ sha sha yawˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'e te le oˇ ve yawˇ k'oˆ yeˬ ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ ngaˬ maˇ yaˇ tawˍ haw. G'uiˬ yaˇ pa taw yawˇ ve pastor tawˇ oˇ ve yawˇ pa taw ha leh bon hkawˇ maˍ yaˇ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ yeˬ yaˇ oˬ, g'a jaˇ yeˬ yaˇ oˬ, baˬ haˍ maˇ cawˬ yeˬ yaˇ oˬ. A viˉ naˬ teˇ pawˆ yaˇ nyi a nyi nyi ma hk'aw lo hk'e te leh g'uˇ jaˇ le. Naˉ ve awˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ kuˉ maˇ piˍ laˇ kuˉ maˇ piˍ hk'aˬ htaˇ kuˉ piˍ a law hk'e k'oˆ jaˇ. Chi hk'e taˇ k'oˆ jaˇ yaˇ oˬ. Naˉ ve awˬ ngaˬ te g'a haw, tawˇ yaw yaꞈ leh awˬ G'uiˬsha ngaˬ ha liˇ pehꞈ laˬ yeˬ naˉ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ yaˇ. Shu a ca tehˉ saˍ laˍ paw shaˉ a ca tehˉ maˇ yawˇ teˇ shaˉ k'awꞈ hpaˇ saˍ laˍ te yaˇ kuˉ piˍ jaˇ meh hk'e le a nyi ca tuˬ leh kuˉ yaˇ. Ngaˬ hk'e te leh yuˬ tehˉ leh saˍ laˍ heh kuˉ maˇ g'a yuˬ zuh yaˇ taˇ te g'uˇ yaˇ. Leh shu maˍ liˇ maˍ caˇ paˍ hk'e te sheh k'ai paˍ shu te piˇ paˍ a nyi te ca tuˬ leh ngaˬ awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ liˇ hpu maˍ yaˇ te maˇ g'a law te maˇ piˇ oˇ ve, negative hpawˇ chehˇ ve te maˇ g'a law ceˇ. Nawˬ shu te piˇ yaˇ oˬ. Te maˇ g'a yaˇ oˇ hk'aw lo te liˇ te maˇ g'a leh piˇ yaˇ. A naˉ hk'e shu te g'a oˇ ve, kuˉ g'a oˇ naˉ hk'e taw g'awˬ leh awˬ yehˬ ma maˬ kuˉ liˇ hkawehˇ liˇ hkeh hk'e te kuˉ g'a oˬ. G'uiˬsha ve a leh bon hkawˇ maˍ maˇ yaˇ taw oˇ ve, nawˬ yaˇ nyi shaˍ hkiˉ hkanˍ leh, yaˇ nyi taˍ leh yaˇ nyi hpaw leh nyi ma g'aˇ miˬ hpaw leh te kehˬ ngawˬ. Laˇ tuˬ nyiˇ hkawˇ hk'aw lo gaˇ ve, a lo laˇ ve, maˬ teˇ maˇ bon maˍ yeˬ kaꞈ caˍ hiˉ la e, naˉ hpaˇ teˇ maˇ bon maˍ yeˬ kaꞈ caˍ hiˉ la e, ngaˬ hehˉ te yaˇ liˇ maˇ shuˍ law. Shu a nyi awˬ hk'aw lo hk'e te leh mawˬ law. Te g'a oˇ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ oˬ te g'a oˬ. Chaw g'a leh te g'a oˬ. Hk'e pa taw, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˇ leh taˍ shiˍ leh ngaˬ naˉ ve te maˇ g'a yaˇ taw leh leh dawˇ, negative hpawˇ nawˬ taˍ yeˬ pa taw piˇ ve law oˇ yeˬ tawˇ hkawˇ chi ve a chi k'oˆ e yaˇ. Nawˬ positive hpawˇ maˇ dawˇ yaˇ pa taw, hk'e ve yaˇ nyi a nyi chaw g'a leh ha leh bon hkawˇ te g'a haw. Hk'e liˇ ka k'ai shu saˍ laˍ, saˍ laˍ paw shaˉ maˬ yaˇ ceh tiˍ laˇ leh shu shu saˍ laˍ ceh maˇ te awˬ vaˇ leh, a meh te leh awˬ yanˇ pehꞈ ve k'o, k'o yuˬ leh, a shu miˇ hk'aˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nehˬ yehˇ leh, miˇ hk'aˇ ve awˬ taˍ gaˇ ve, miˇ hk'aˇ ve awˬ lawn kuˉ maˬ miˇ yawˇ hk'e te leh, te a Ngaˬ ngaˇ biˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ chaw ve, ngaˬ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ biˬ sheˍ a yuˬ tehˉ tuˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'aˬ hpehꞈ te yaˇ. Le leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ e chaw teˇ hpaˍ ve maˇ jaˇ sheˍ haw. Lehˬ laiˬ ciˇ laiˬ yaꞈ hkawˇ te pa taw laiˬ ciˇ laiˬ yaꞈ yuˬ tehˉ g'a. Mvuhˇ ve a yaˇ Yeˍsuˆ tawˇ paˍ haˉ te le, ngaˇ ca sheˍ chaw teˇ hpaˍ tawˇ paˍ haˉ te, haˍ kawˇ caˇ ve awˬ lawn tawˇ paˍ haˉ te, jeˬ cha shehˍ ve teˇ hpaˍ tawˇ paˍ haˉ te, nawˬ jeˬ sha paˍ hpawˇ te yeˬ kanˇ chehˇ paˍ ve uˉ ve a cuˇ leh naˬ g'a ve leh te leh hk'e te ve, oˇ hk'e te leh te g'a tuˬ miˇ hehnˇ leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le le, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ g'a-oˬ mehˍ. Maˍ maˇ g'a leh taˇ dawˇ. Hk'e te taˉ sheˍ, teˇ nyi ve maˍ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ ve htaiˇ te viˇ te leh dawˇ sheˍ taˇ law. A yawˇ ve oˇ ve, a htoꞈ ngaˇ le oˇ ve, a kaˇ yaˇ kaˇ shiˍ la te la keh lawˇ lawˇ ve maˇ meh leh, cuˇ maˬ law chaw yaˇ sha oˇ yaꞈ maˇ shiˍ a pa taw, yaˇ nyi taˍ leh nyi ma g'aˇ miˬ k'awꞈ ke leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ sheˍ ve, maˍ g'a haw ngaˇ liˇ leh ngaˇ liˇ henˇ piˇ yaw. A nyi awˬ chi hkawˇ geh maˇ la chi ve te laˇ sheˍ, saˍ laˍ mawˇ teˇ htawˇ la hk'aˇ naˬ leh le chi ve taˍ leh hk'e te pa taw leh, yawˇ g'a leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Maˍ maˇ g'a-oˬ leh taˇ ke ke ve nawˬ ve oˇ ve oˇ hk'e hpawˇ ve law. Ngaˇ maˍ g'a haw leh k'oˆ ve, maˍ g'a hpawˇ ve law leh k'oˆ leh, chi teˇ hk'a hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ yeˬ yaˇ. Awˬ lehˬ meh teˇ maˇ use our tongue to praise, not to curse. Tcuh yaˇ le, tcuh yaˇ ve ce la ve lo, Yaˍkoˆ liꞈ shehˍ leh teˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ lehˬ meh chi ve teˇ maˇ ngawˬ leh, g'awˬ leh, piˇ yeˬ yaˇ. Page shehˍ leh teˇ shaˉ hkawˇ ve a ceh ca sha tuˬ page teˇ hpaˍ le ki la yaˇ. Shehˍ leh teˇ shaˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu shehˍ leh, kaꞈ naˉ nehˬ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve hkawˇ kaꞈ, hkeu ve hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e maˇ te cawˇ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai ve G'uiˬsha chiˇ mvuh. Yehˬ lo k'ai ve chaw, awˬ hk'aw maˇ hpawˇ de, shu a hpawˇ de, shu a caꞈ kuˉ de, caꞈ hk'aiˍ de lehˬ, chi hk'e te tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve ngaˬ ve mawꞈ k'aw chi hk'e hpehꞈ ve ce. Deˇ yaˇ kehˬ, na hk'e kehˬ maˇ te lawˬ, oˇ yaˇ kehˬ mvuhˇ hkanˍ lo zaˇ gaˬ taˍ tcuh g'a. Awˬ htaꞈ oˇ nawˬ hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ nawˇ yeˬ kaꞈ chi ve chi gaˬ cawˇ yeˬ maˇ te yeˬ lawˬ leh, leh k'oˆ ngawˬ, dawˇ nawˇ shaˍ jaˇ-oˬ. Deˇ deˇ yeˬ ve a mawˬ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ mvuhˇ maˬ teˇ hehnˇ jaˇ tehꞈ yehˬ hk'aw, yehˬ pa lo caˬ ceˬ tawˆ leh caˬ shaˉ ve ve maˇ kaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e te ve, chaw mawˇ deˇ yeˬ, chaw mawˇ chawˇ, chaw mawˇ deˇ yeˬ, kawˆ liˇ maˬ kawˆ yaˇ pa taw naˍ liˇ maˬ naˍ gaˇ yaˇ. Hk'e te hk'aˬ nehˬ g'a suh nawˬ ci laˬ, bon kiˬ laˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'oˆ mvuhˇ kaꞈ maˇ gaˬ yaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ le. Tehꞈ mawˇ hpiˇ zuh leh te ve, mawˇ hpiˇ zuh ve leh bon lawˬ leh te ve k'oˆ ve, k'o htaꞈ-oˬ, kanˉ chi ve chi teˇ hpaˍ le nawˬ ngaˬ gaˬ ve daꞈ ve la gaˬ cawˇ hpehꞈ law leh ngaˬ leh ve chi hk'e chi hk'e te naˍ jaˇ leh leh k'oˆ leh, g'awˬ g'aˇ lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ leh liꞈ maˇ te maˇ cawˬ haw. Leh hk'e chi pa taw, chaw yaˇ ve mawˇ k'aw sheˍ ve chi chiˇ mvuh sheˍ hkawˇ lo a te leh, hkeu shiˍ ve lehˬ, shu haꞈ maˇ daꞈ tuˬ ve baˬ caˬ hpehꞈ tuˬ ve caˬ kuˉ baˬ tuˬ ve, ca taˍ yaw ceˇ teˇ hpaˍ lo, beˬ yeˬ hk'aˬ yeˬ biˇ yeˬ teˇ hpaˍ lo a te yeˬ ceˇ, neˇ kehˬ maˇ te taˇ te leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ luˬ la le G'uiˬsha chiˇ mvuh yuˬ a nyi mawˇ k'aw cuˇ leh, yehˬ luˬ k'oꞈ-e htaˇ teˇ yanˇ le, tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh hkawˇ a yaw ve, oˇ hk'e te ve, chaw yeˬ pehˇ heˆ mehˍ-oˬ. Chiˇ mvuh sheˍ leh pa taw, chi jaˇ la pa taw, oˇ hk'e te law leh k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ haw, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, a nyi pa htaꞈ liˇ hk'a sawˍ-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te tehꞈ law, meh maˇ meh leh a gaˇ ve caˇ ngawˬ piˇ, meh htaꞈ-oˬ nawˬ a shu geh ca hinˉ laˬ yeˬ ce pawˆ te caˇ yeˬ chi te caˇ yeˬ meh jaˇ law leh k'oˆ nawˬ, hk'aˬ nehˬ hk'aˬ lo hk'aˬ lo ca hinˉ ve leh kaꞈ awˬ suhˍ awˬ suhˍ g'awˇ te caˇ, chi jaˇ mehˍ. A nyi tawˇ yaw leh hk'e te yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma awˬ te kaˇ kaˇ tuˬ jaˇ caˇ maˇ hpehꞈ law leh k'oˆ ve lehˬ, shu te caˇ yaˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. A nyi ve Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˇ tuˬ chi ve chiˇ mvuh sheˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˍ ve ceˇ lehˬ, shu ve shu hk'a yeˬ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lehˬ miˇ a nyi kawˇ dawˇ naˆ yaꞈ chi k'oˆ yeˬ awˬ hk'aw lo, what goes around comes around lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ve ve k'awꞈ k'oˆ law ve yeˬ teˇ ceuˬ, a nyi leh shu haꞈ kuˉ laˬ ve teˇ nyi awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ kaˇ a nyi le kuˉ tuˬ cawˬ haw teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve mehˍ-oˬ. Teˇ pawˆ taˇ ngaˬ bawˇ shiˍ hteˇ ve, a nyi ve awˬ chawˇ te leh leh yawˇ shehˍ k'awꞈ k'awˇ ve hpaˇ-oˬ, k'ai k'ai ve na ve chaw laˇ te leh, ve yawˇ gaˇ hk'aw leh chi kuˉ kaꞈ hpawˇ hteˇ hk'aw leh chi chi kaꞈ teˇ ceuˬ te piˇ-a law. Hk'e te ve te jaˇ leh saˍ laˍ kuˉ yeˬ saˍ mvuhˇ te k'awꞈ k'awˇ hteˇ kiˬ yaˇ gaˬ law, taˇ yuˬ k'awꞈ tuˬ law k'oˆ yeˬ leh, hteˇ kiˬ yaˇ gaˬ law te te leh chi chaw taˇ nyi naˉ hk'aw tuˬ yeˬ, k'awꞈ k'awˇ k'oˆ yeˬ taˇ kuˉ, a ceh taˇ kuˉ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ liˇ nawˬ a kuˉ tuˬ cawˬ chehˇ maˇ kuˉ yaˇ-oˬ. Yehˬ nawˬ lehˬ mehˍ nawˬ ve teˇ hpaˍ hteˇ yehˬ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ shawˍ kuˉ tuˬ cawˬ chehˇ taˇ kuˉ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te. Saˍ laˍ mvuhˇ te tawˇ ve k'awꞈ k'oˆ ki leh nawˬ nawˬ pawehˇ la k'awꞈ tuˬ ve leh, yaˇ mehˍ a nyi leh tawˇ kuˉ kuˉ maˬ gaˇ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn daꞈ yaˇ pa taw kuˉ yaˇ pa taw k'awꞈ nawˬ g'a k'awꞈ kaˇ cawˬ le te cawˬ mehˍ. A mehˍ ngaˬ kuˉ gaˇ yeˬ bawˬ, shu haꞈ awˬ deˇ laˬ leh a nyi a k'awꞈ k'oˆ ve leh nyi ma maˇ cawˇ ve taˇ te hkanˍ yuˬ. Shu haꞈ liˇ deˇ laˬ pa taw a nyi geh k'awꞈ le a nyi liˇ hkanˍ yuˬ a gaˇ ve, shu ngaˬ liˇ kuˉ laˬ pa taw ngaˬ k'awꞈ k'oˆ leh a gaˇ ve leh dawˇ leh, hk'e liˇ daꞈ jaˇ yaˇ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo iˍ laˇ mvuh laˇ ve g'awˇ ve, daꞈ la leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'awˇ ve tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ shaˍ te taˍ, positive te. Yehˬ hk'aw lo liˇ hk'a shuˍ yaˇ-oˬ, hk'e yaˇ-oˬ yaˇ-oˬ hk'e mawˇ hkawˇ bawˇ bawˇ hk'aˬ htaˇ leh tuˬ tuˬ te chehˇ maˇ mawˬ taˇ ve chaw mawˇ laˬ ce leh kuˉ ve yaˇ leh, hk'e te ha leh a ka te caˇ te dawˇ leh hku tiꞈ hku dehꞈ ve tuˬ teˇ yeˬ ve, ngawˉ laˬ ngawˉ ma cawˇ daꞈ leh tuˬ a hk'aˬ nyi nyi ve nyi g'aˇ ve tuˬ a yaˇ. Hk'e ve a nyi tawˇ yaw shaˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngawˬ sheˍ a nyi hk'aˇ a nyi nyi ma sha leh maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ bon lo chehˇ la chaw teˇ hpaˍ le ngawˬ leh henˇ yuˬ cawˬ yuˬ ke, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ law. Henˇ yuˬ cawˬ yuˬ ke, Hkriꞈ yaˇ yehˬ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ law. Oˇ hk'e te ve daꞈ sheˍ ciˉ shiˍ a teˇ g'aˇ leh maˇ caˇ gaˇ ve maˇ cawˬ. Daꞈ sheˍ a kaˉ law teˇ g'aˇ leh maˇ dawˇ gaˇ ve maˇ cawˬ. Chehˇ shaˍ cawˬ shaˍ kuiˬ lo teˇ g'aˇ leh maˇ laˬ gaˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ miˇ awˬ miˇ a nyi kanˉ hk'e maˇ ceh maˇ te liˇ, a nyi te tawˇ piˇ la kanˉ chi ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo iˍ la maˇ la daꞈ la leh kanˉ awˬ hk'aw lo liˇ daꞈ jaˇ yaw ceuˬ cawˬ law. Hk'e pa taw naˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ a nyi awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ leh tawˇ yaw shaˍ yaw sheˍ mehˍ mehˍ cawˬ ve, ha leh bon hkawˇ te liˇ hk'e maˇ ceh, ve a kaˉ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ dawˇ leh hk'aˬ nyi kuˇ tuˬ liˇ maˇ loˍ leh, awˬ miˇ awˬ miˇ a shuˍ nawˬ e teˇ yanˇ htaˇ a daꞈ pehˇ daꞈ yaw mawˬ yaw pa taw a nyi geh lo laˬ law. Chi pa taw yaꞈ nyi liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, a nyi ve kanˇ paˍ a nyi ve tawˇ chi peuˬ lehˬ kanˇ paˍ cawˇ jaˇ yeˬ yaˇ-oˬ. A yaꞈ yaꞈ yaw laˬ liˇ, shu a hehnˇ yaw a chehˇ hehnˇ yeˬ yaˇ mehˍ. Hk'e te haˉ ceh nuˇ yaw laˬ yeˬ liˇ, shu haꞈ naˬ htaˇ shu haꞈ yiˇ yaw htaˇ, nyi ma sha yaw chi teˇ hpaˍ cawˬ yaw hk'e pa taw, positive hpawˇ daꞈ yeˬ awˬ hk'aw lo yehˇ leh oˇ hk'e te leh tawˇ yaw leh oˇ hk'e te leh yehˬ kaꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ a nyi tawˇ yaw shaˍ yaw awˬ chawˇ te daꞈ teˇ yanˇ htaˇ shaˍ te taˍ tuˬ awˬ pon leh, a nyi ca pehˇ awˬ yaˇ yuˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na ve, na g'a yaˇ hk'e hk'a shuˍ a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le kuˇ ve, a nyi geh yaˇ pehˬ maˇ laˇ chaw teˇ hpaˍ le, hpawˇ liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ yaˇ laˬ nyi, tawˇ yaw shaˍ yaw yaꞈ ceh a k'awꞈ paˍ le g'uˇ leh hk'e te, uˉ daꞈ leh teˇ hk'aˬ e leh, chi ve awˬ g'aˇ maˬ yaˇ pa taw kaˉ hk'aw maˬ yaˇ a meh a nyi hehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e shawˍ te chehˇ yaˇ pa taw k'oˆ yeˬ mehˍ a mehˍ. Hk'e liˇ henˇ yuˬ keˬ henˇ yuˬ leh taˍ tiˇ ve taˍ leh hk'e te leh, g'a jawˬ k'ai yaˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ k'oˆ G'uiˬsha bon naˍ ve, bon lawˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, aˬ meh ngaˬ hui tawˇ uiˍ leh chiˇ mvuh chehˇ ve le, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaˇ lo yehˇ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ daꞈ hpawˇ yehˇ g'a sheˍ, maˇ daꞈ hpawˇ yehˇ g'a sheˍ, luˬ tuˬ hpawˇ yehˇ sheˍ, laꞈ mawˬ la tuˬ yehˇ sheˍ, ngaˬ hui ve mawˬ k'awꞈ chi ve a taˍ leh hpehꞈ la sheˍ yaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve ha lehˬ cuˇ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ leh ngaˬ hui mawˬ cuˬ mawˬ k'awꞈ chi ve a cuˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu kuˬ kuˉ laˬ kuiˬ hk'a gaˬ hteˇ g'aˇ te maˇ g'a. Hk'e liˇ nawˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh tawˇ yaw htaˇ geh ve dawˇ hkawˇ sheˍ yaˇ paˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'a k'awꞈ naˬ k'awꞈ dawˇ piˇ naˬ tehˇ sha k'oˆ mehˍ leh k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ oˇ kaꞈ cawˬ leh tawˇ yaw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ cawˇ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ a chiˇ mvuh yaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, nawˬ haꞈ bon naˆ viˉ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ yaw kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ha sha leh gaˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hpehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jaw laˬ hk'e hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a sheh hk'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaˇ teˇ cawˬ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ tcuh htaˇ cawˇ daꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ te leh g'a mawˬ sheh hk'a taw shuˍ le. Nyi ma mawˬ leh nyi ma pa g'a tuˬ le. Nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. Haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ha hk'aˬ htaˇ le g'aw ve shehˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh cuˇ leh lawˬ sheˍ yaˇ. Aˬmenˍ. Kaꞈ miˇ liꞈ teˇ maˇ kaꞈ liꞈ leh, 197 maˇ. 197. Chi ve k'awꞈ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai g'uˇ yeˬ, k'ai g'uˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ tuˉ yaˇ leh hpehꞈ chi mehˍ. A nyi yaꞈ chi pawˆ tehꞈ tawˇ yaw shaˍ yaw yeˬ maˇ k'oˆ leh, te sheˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'ai yaˇ k'oˆ ve ceˇ leh, te tawˇ geh kaˇ le. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ k'ai k'awꞈ tuˉ yaw maˇ. Nawˬ hk'a te ve hk'aw lo shaˍ tiꞈ te htaˇ, beˬ ve lawˬ ve leh k'awꞈ tuˉ yaw maˇ jaˇ. Venˇbaˆ hk'aw k'awꞈ ce tuˬ nawˬ htaꞈ beˬ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a mawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ha lehˬ teˇ hkawˇ nawˬ g'a loꞈ-e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ dawˇ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ dawˇ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ dawˇ law, yehˬ tuˬ cawˬ yoˬ.